Sini dopani kokborok ni bagai je lorai khainai ro busu kosto khe lorai khaibi o jorao gosiroi mankhana je state government kokborok no kaisa sorkari basa official language ni gosijak mani phiaba tabok bu sini script no teiwi borok jungno solution khaironani bagai wansok yakho boni bangui jung wansok thai chini kok no suinai ni bagai script siba thik khai thai script to sung thik ma khaine borok chini kokborok sanai kokborok speaking roni thanesi yakai ronani nangmani je nirok nu thik khaisiri boy script bai suinai roman script de suinai devnagari de suinai bengali de suinai hai ke chini on script bai de sung kari nai omosuno situteli yakai roni nangmani phiaba kokborok no teiwi kedungma bosorongoi politics solai tong chini joto kokborok sanai rok jung buchilai ni nango je buskang salo jung bahike boni teiwi teibo krak yapresena nang tini jung titi ADC wo chini bubagrani netrite jung phaikha boni pore kokborok department jung khulokha kokborok department ni bisingti jung kwbangma tabok chini suikrung rokno jung opportunity rokha phainai salo jung teibo opportunity ronai jate chini kokborok teibo mane suijak ni mari tongui thangthung karon chini suijak kok kore hingkha hingke mane kuno jung kokborok sai tong mani proof kore je omahai language tong honoi hingkha hani bangoi chini titi ADC hafang taboni EM bobo hai ne ya presewoi tongo jehetu kokborok tei indigenous language ni development ni tei department jung khlaikha jung phainai salo teibo chini ADC hafang ni ngui kokborok no teibo develop khainai ni bagai jung wansogoi tongo nironi chubasu nango jung bahike chini kokborok no teibo buskango develop khainai ni bagai yapri seima jotoni chubasu nango tini jung chikonte ni bichi o jaga program khalaikha phainai salo jung teibo kotor bahike program khaiwi chini kokborok sanai rokno teibo jung united khaini nangnai thansa khaini nangnai je chini kokborok no jung jotoni bukhawo jung teibo inspiration khaileben nango tani hingke jung onek borok chini kokborok no tabo modern age o modern period o kokborok sanani musukjai arok bahira butong jung borok no butesa kwbangma no agini hai ungnani phaiching thangoi tong agi agotlawo jung nobu kwbangma chini tiprasar o kokborok maya kokborok sanani musukjaya kokborok sakha hingke mane pura tolani borok haima tongjago o jora rogo ang kokborok maya ami kokborok bujina hinui sai tongo hingke tabok tuluk tuluk je oma haike sanai rokbo chini kokborok srungkha tabok kokborok diploma najak kokborok ni degree najak bo kwbangma tongo boroni opportunity jung bahai khaima bonobo jung wansok thai je kokborok no tei degree khaikha diploma nakha অথচ বরনি জব নি অপরচুনিটি তাবকবো স্নাজাগিয়া বা মানথগিয়া গে जों बाहेरावबो सिकिउर खायनो नांगौ बैनि साबजेक्ट परीक्षा हिंगे माने साबजेक्ट टीचार नाजागो बा गोबां जायगायाव अपरचुनिटी फायो फैयाबा चिनि ककबरकनो जों अमहाय परेवै फाइवै सुयै पर्यन्त जों अपरचुनिटी माया एसेम्बलियावबो जों खोनाखाचिनि एलओपि बरनो तैवै भबिष्यतनि कक सिकिउर खायनायनि बागै कक तिसामानि जों जतनो एप्रिशिएट खायनि नांगौ चिनि एलओपि जे अमहाय चिनि ककबरक डिग्री डिप्लोमा नावै पास खायजारकनि जबनि सिकिउर खायनायनि बागै कक तिसामानि र फाइनान्सियल चिनि साक्थार मुंतैबो दंनाय आर जतनो चबाचु खायलायनि नांनाय जे चिनि सामं तांमानि ककबरक दिनै रमान स्क्रिप्ट बांला स्क्रिप्ट कक बांलाय दंमानि रकनो जों सलुशन खायनायनि हिंखे जों बाहायनो
tei bukrak joba khaidai ni nangnai tini ang kok kubang salia